Dans une petite ville, chaque nuit, les habitants entendaient un bruit étrange venant du vieux moulin. Un soir, curieux, un jeune homme décida d'enquêter. En s'approchant, il découvrit une porte entr'ouverte, laissant échapper une lumière vacillante. À l'intérieur, des ombres dansaient sur les murs, chuchotant des secrets oubliés. Soudain, il sentit une présence derrière lui. En se retournant, il aperçut son propre reflet, mais avec un sourire sinistre. Terrifié, il tenta de fuir, mais la porte se ferma brusquement. Les villageois, le lendemain, ne trouvèrent que son écho résonnant dans le moulin, un avertissement pour ceux qui osaient en s'approcher.